Цӕгат Ирыстоны скъолатӕн ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕн сӕ 30% сӕхгӕдтой карантины. Ӕнӕнхъӕлӕджы каникултӕ цал боны ахӕсдзысты, уый бӕрӕг нӕма у. Фӕлӕ ахӕм ахуыргӕнӕндӕттӕ разынд, кӕцыты вирус ницы бахъыгдардта. Уыдон фӕткмӕ гӕсгӕ кусынц. Уавӕрмӕ сӕ цӕст дарынц республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады ӕмӕ Роспотребнадзоры. Бӕлвырддӕр уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. 38-ӕм скъолайы ныр сывӕллӕтты хъӕлӕба нӕ хъуысы. Кълӕстӕ сты афтид. Скъоладзаутӕ кӕй фӕрынчын сты, уый тыххӕй урочытӕм нӕ цӕуынц. Ахӕм уавӕр ӕрмӕст ацы скъолайы нӕй. Карантины сӕхгӕдтой 56 ахуыргӕнӕндоны. 26-ӕм скъолайы ахуырдзаутӕн та улӕфӕн бонтӕ не скодта. Ахуыр кӕнынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Фӕцух кодтой ӕрмӕст 175 ахуырдзауы. Ам сывӕллӕтты ӕнӕниздзинадмӕ дӕр бӕстонӕй кӕсынц. Ӕхснырсӕг кӕмӕ фӕзыны, уыцы скъоладзауты сӕ хӕдзӕрттӕм арвитынц. Мах сывӕллӕтты фенӕм, сӕ тӕвд сын сбарӕм, сӕ хъуыртӕм сын бакӕсӕм. Гыццылдӕр куы фӕгуырысхо вӕййӕм, ӕхснырсӕгӕй рынчын сты, зӕгъгӕ, уӕд сӕ арвитӕм сӕ хӕдзӕрттӕм, ӕмӕ уыдон сывӕллӕтты поликлиникӕмӕ сӕхи дзӕбӕх кӕнынмӕ ацӕуынц. Цӕгат Ирыстоны скъолатӕ ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты уавӕрмӕ сӕ хъус дарынц Роспотребнадзоры кусджытӕ. Специалисттӕ ӕрвылбон бӕрӕг кӕнынц низы аххосӕй ахуыргӕнӕндонмӕ цал сывӕллоны не рбацыд, уыдоны нымӕц. Мах хъӕугӕ информаци ахуыргӕнӕндӕттӕй ӕмӕ ахуырады управленийӕ райсӕм. Дарддӕр хатдзӕгтӕ скӕнӕм, фӕлӕ ахуырадон процесс ӕруромыны уынаффӕ рахӕссы ахуыргӕнӕндоны разамонӕг ӕмӕ ахуырады управленийы. Ахуырады министрады куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй фылдӕр скъолатӕ ӕхгӕд ӕрцыдысты Дзӕуджыхъӕуы, Ӕрыдоны, Алагиры, Ӕрӕфы ӕмӕ Рахизфарсы районты. Ахуыргӕнӕндон карантины ӕхгӕды уынаффӕ рахӕссынц иумӕйагӕй. Министрад районтӕм ӕрвыста фыстӕг, кӕцыйы загъд уыди, рынчынты нымӕц 20%-ӕй фылдӕр куы уа, уӕд ахуырады уагдӕттӕ ӕхгӕд хъуамӕ ӕрцӕуой. Сывӕллӕттӕн сӕ 2% куы фӕцух кӕнынц, уӕд скъола кӕнӕ рӕвдауӕндон сӕхгӕнынц карантины. Уазиты Зӕлинӕ, Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.